Hai semuanya, kembali dari aku Mazim Ibrahim. Hari ini aku buat video tentang Food Squishy Collection dan ini bad lighting banget. Jadi tadi ada cici aku dan ini bad lighting karena aku belum nyalain. Aku bakal nyalain dulu lightingnya. Nah aku pakai lighting ini tuh, pakai lighting ikan. Sini dia terang, kalau nggak bisa. Yeay! Surprise! Gak jelas. Dan hari ini itu aku video tentang kayak Food Squishy Collection dan ya daripada kelamaan langsung aja kita mulai ke videonya. Dan ini tuh cuma ada beberapa karena Food Squishy Collection aku itu nggak terlalu banyak. Jadi ya untuk yang pertama itu aku punya squishy itu squishy common egg by common. Nah enak sih buat squish. Dia agak dance. Sorry squishy, suaraku kecil. Enak. Ini warna biru. Aku kurang suka warna biru, tapi squishy aku banyak kan yang warna biru. Itu ada squishy hamburger. Nah itu sebenarnya hamburgernya ada di sini, tapi susah ngeberesinnya guys. Jadinya aku nggak bisa itu ya. Keluarin. Aku nggak bisa keluarin ini. Sebenarnya sih aku nggak mau keluarin, tapi demi kalian semua yang mau nonton jadi aku keluarin. Jadi ini dia squishy hamburgernya. Dan jadi ini udah efek parah. Ini squishy yang ini hamburger atas. Jangan. Oke, I'm sorry. Ini squishy. Aku agak buru-buru karena aku mau beli bakso. Sini ada ininya kayak isinya gitu. Udah aku pakai. Isi squishy. Nah, itu squishy in sebenarnya. Ternyata ini by Eric, aku baru tahu sama ini. Jadi ya segini video aku hari ini. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe. Sampai jumpa lagi Muslim Ibrahim. Sorry pendek. Dan ya daripada kelamaan video ini dimulai. Bye bye.